Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hab cov fan txhua qhov dlawg. Nyab tag lug muaj ib txha fan hab phooj ywg kuj tuaj nrug kuv thaam hab noog kuv tug has tas tij laug Elephant yog vim li caag nwg tus qab tej lub caij ntug tus qab muaj muaj zug hab laam luj luj hab ces tsum, tab sis tej lub caij nyoog ua caag nwg tus qab tsis muaj zug, hab thaum nwg tus qab txawb nyob twj ywm ntsej muag txawb dlaaj tsis lab lab ploog tas mus le no na, hab thaum nwg coj mus ntaus tom xaim ven ua caag tus qab ntaus tsis muaj zug le no na. Ok, tab sis tus qab yog koj muab ca txawb nwg nyob ib plag ces ib plag nwg plhu txawb dlaaj los yog plhu ca le tsis lab le lawm no na. Ok, ces kuv tuaj tas kuv mam li ua video hab tab sis twb tau le plaub tsib hlis no kuv noj qaab lawm thov zam txim hab, ib hnub no kuv mam ncu txug ces kuv yuav muab coj los thaam hab ua. Ok, saum qhov dlawg yav tag lug no mas kuv tsis paub hab no ces kuv yeej ncaum kev hab kuv yeej muaj qhov teeb meem no hab na. Ok, tab sis saum qhov dlawg los yog zoo li kuv yav tag lug yug xav tas qhov no tsis yog ib qho npej ntiaus los yog tsis yog ib qho tseem ceeb, tab sis kuv has rau mej kwv tij neej tsaa Moob, yog ib qho npej ntiaus tshaj plawg na, has tug qab uas nws tsis muaj zug li yog thaum yus twb muab tu coj mus ntaus es ua caag tus qab txawb koj muab nws nyob twj ywm le txawb le pob tawb le kuv txawb no na es tus qab plhu txawb dlaaj ntshe li nws nyob twj ywm es nws pheej khoov caws ua ib thooj na es plhu txawb dlawb ca le tus qab ntsej muag ca le dlawb taag na. Ok, mej tus qab nws muaj ob yaam mob xwb no. Ok, ib nws muaj mob hauv nrog cev, ob no ces nws muaj mob qab na. Ok, mas dlaim video clip no kuv yuav muab tis lub npe title los yog topic has tas qab tick, ok, los yog qab muaj mob qab. Ok, qhov no ib qho tseem ceeb tshaj plawg kwv tij neej tsaa Moob, mej cov qab mej yuav tsum, kuv cov qab mas kuv yeej check every week li na, saib puas muaj mob qab li na, huv qab nws qhov quav li huv qab tus tw no na. Ok, qab cov mob qab ces nws nyob mostly nws ua zeg ces ua zeg huv qab qhov quav hab ua zeg huv qab tus ko tw tus tail no xwb no. Ok, cov mob qab na, yog qab no nws muaj mob qab no ces tus qab tsis muaj zug los. Ok, yog vim caag tsis muaj zug? Rau qhov cov mob qab no nws cov zaub mov yog los mus ntxais tus qab cov ntshaav xwb na. Ok, ces zoo li cov qab vampire, cov tick vampire nws nqug ntshaav xwb na. Ok, ces thaum nws ntau ces nws nqug ntshaav ces koj tus qab txhad li tsis muaj zug hab tus qab txhad li dlaaj ntseg na, hab tus qab ntaus laas hab tsis tuaj na. Ok, hab tsis tuaj. Kuv twb los xoj tau qhov teeb meem no hab kuv twb los study hab research hab paub lawm, rau qhov thaum kuv muaj cov qab zoo li no no ces thaum tsis tau muaj no ces tus qab cus cus hab tus qab ntaus laas luj, tab sis thaum nws muaj mob qab lawm no ces nws ntaus ces nws lub laas tsis luj li los nws yeej poob li at least 30 40% ntawm nws qhov power li no. Ok, ces kuv txhad li paub tau ces kuv txhad li muab cov moov dlawb 7 ntawd coj los nphoo ces rov qaab tau li ob vij peb vij kuv rov muab tu ces tus qab ntaus laas nrov npeeg li qub li no. Ok, ces kuv txhad li prove tau has tas mob qab no nws zoo li ib yaam cov dlaab nqug ntshaav los yog cov vampire nqug koj tus qab cov ntshaav ces koj tus qab tsis muaj zug li no. Ok, ces qhov no qhov ib qho kuv yuav muab thaam kom saum qhov dlawg hab tsaam txug hab hab paub txug, rau qhov yaav tag lug kuv pum ib xuaj ntawm cov pro los yog cov nav kis las txwj laug qab mus ntaus qab tom xaim ven puab tseem nqa qab tuaj puab tseem muab puab tus qab coj mus qhuas khaav rua tug ub tug no tas, ntaus kuv tug mas kuv tug mob qab pawg lug no xwb ne, qab tsis muaj zug, nws tseem muab coj los show qhov khaav los rau tuab neeg hab kom tuab neeg txhob ntaus nws tus qab, kom txhob ntshai hab ntaus nws tus qab na. Tab sis qhov no kuv pum ob peb zag ua no mas kuv lag kuv kuj feel txaj muag hab, hab kuv yeej feel bad for tug cov neeg lawm hab tab sis peb yuav tsum paub na. Ok, kwv tij neej tsaa Moob, peb cov yug qab ua ntaus qab na, yog qab muaj mob qab lawm xwb ces koj ntaus ces koj 90% koj yuav tsum swb li na. Ok, koj tus qab nws lub laas hab nws qhov health nws tsis nyob 100% rau ntawd. Ces qhov no qhov kuv muab qha rau mej kom mej hab paub, mej leej twg yog muaj cov qab uas muaj mob qab mej, mej sim muab cov moov mob qab nphoo taag es kom nws txhob muaj mob qab, mej tso rov qaab tu li ob vij peb vij mej, mej tus qab ntaus laas nkig nkuav hab nrov npeeg li qub li xwb na. Ok, ces qhov no qhov kuv muab qha rau mej saum qhov dlawg es kom sawv dlawg hab paub, es sawv dlawg yuav tsum change hab check sawv dlawg cov qab. kom mej sij kom txhob muaj mob qab na, ok. Mob qab yog ib co li kuv has vampire nqus ntshaav xwb na, ok. Es qhov no qhov kuv xav tas kuv yuav muab coj los ua video tham rua kom sawv dlawg tsaam txug hab has paub txug na. Ib txha no kuv ntseeg tau tas feej coob li 60 70% sawv dlawg twb tsis tau xav txug qhov no na. Yog sawv dlawg twb tsis paub os has tas qab no muaj mob qab ces yus tus qab drain nws los yog nqus ntshaav ces yus tus qab tsis muaj zug lawm los yog ntaus tsis tau lawm na, ok. Es qhov no ib qho, kuv ib qho bonus ib qho kuv xav muab qha rua mej hab pub rua mej qhov no rua mej kom mej has tsaam txug hab paub txug hab. Es kom sawv dlawg txawj tu sawv dlawg qab kom ntaus tau hab tsuas muaj qab zoo xwb. Es daim video no kuv tsuas los ua hab tham me ntsis aiv li no xwb. Es vam hab coj sab tas mej yuav khaws tau kuv lub tswv yim los yog qhov idea no los yog qhov tais coj los siv paab kom mej cov qab, mej cov qab tsuas muaj ntaus zoo hab moog lawm yav tom ntej xwb na, ok. Es muaj dlaab tsi peb mam li moog sib teb hab comment nyob rau hauv Facebook hab YouTube. Ua tsaug ntau.